Pathen in, nikho pha eipeh uvin, bu le nai jing neo khat bou jongle, in loupi tah hi, dingja lai gon doh thei ding jeh uvin, kipa um in, phat hi ana pan pei tau hite. Nang na tong. Taona dingin Lungkimsi Women Chairperson, KBC number 22 in einei peh uvin tin. Chujong teng le maicham sim ahin, chujong le houlimna hi, Pu Ngamlal, Pu Nema dinga, a upa in nei tin, chujong teng le Minister pa phat hung hi pei pen tin. Minister pa phat hi, ama hin program hi akichai tokah a sei in ama mopohna ana pedoh jeng utin. Sei ding, sah ding, bol ding ijakai jouse chu um kha jongle whole program langa kon ana bol tau tin, tute ti chu, kimanchah ding chomcha kaphondoh. Eibol ho khun jin, itiham khat kagel a le, kakipah behseh uvin neingailut nau hi. Hiche jal in namin loupi sangtah in kahin thangvah nahi. Thangvah ding lom, vahchoi ding lom. Akum ni channa kaman bang uva hi Pakai, hoitah a kalut theina diuvin Pakai lhagao in phatthei neiboh be diu nakoma katao kit nalai nahi. Tuni ka program hi Pakai, Minister a pang ding pa, chule keiho abonchauva imacha eisumnoh phat thei um nahi la, ahinla abonchauva ka program katalhah theina diuvin, conduct bolpa, chule vaihom ding a abonchauva kei lhagao in neivop in kati a kaphat keiho nakhut na in halna, thangvah puma Pakai Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Phat phat na chalu tin tuin Pu Ngamlal, houlimna phat. Pu Kapa, ngailutna jal a. Amun a kum iti program ka pan ta ve. Tule nao ho jouse, kipa thu kasei in. Nai tang microphone chu. Tuni nikho phat hi kei a dinga, lhaset um tah le, boujangna um tah nikho ahi, ahinla tuni nikho hin thu tamtah seilou in amasa penpen in. Hijongle seitheina phat ana um kha le, ana kisei in tin aum talou a hijongle, aphat le nikho akilem chang in hitin kisei tan tin. Kasei nom pen chu tunia hilai muna ding thei dinga kaum hi Pathen jal ahin, Pathen loupi kasei in, Pathen jal in kipa thu kasei na jel in. Hitin chutah le, hitia pan ana la a, eingailu a ti chu, aboncha kei eingailu soh kei, hijongle, ken, thilpeh neocha cha kapeh nom khat le ni amin, hiche in bol ding kati. Phat na kino in, go jong aju in, isei nom tamtam jong isei henlang hile. Mipi a dinga boina hin tin, maicham hin sem masapen in kating, chutah le, jouse in phone chu hin cho in lang. Maicham hin cho in kating. Abanin, aganggang in bol u tin. Tunia kin thempu a eipanpi diu Pu Pastor chu, Pastor pa hi pu khat kaga seipeh nom in, ama lungset tah in hung pi kipa um inte. Hitin le abanin, khosung haosapu, kei a dinga, Phailengkot haosapu, Pu Kamal hung le kipa um inte, pu neo khat kahin seipeh nom ahi ama hi. Ama hi ka haosapu ahi, Phailengkot a dinga. Chutah le, core committee ho hi, ijou jongle, abana le tin hao tin. Ahinla, core committee ho lah a, Pu Seilal, ka jolpa, hung le kipa um inte. Abanin Boipu hung le kipa um inte. Ipan tunin tin hin a, go a phat na kino ding tin isei nom le isei pi tapon, chule, Inu teng le lamkai ho a phat, kona phat ni mu vai. Neo khat jong, achung uva kipa thu jong sei u hitin, chule. I lhaset nau hen lang, ahilou le. I kipah nau jong, themkhat aban sei jong, i thu a dingin, phat ni kan tante, ka kipah e. Amen. Pu Ngamlal a konin houlimna ngai tauvin tu hin, phat dang che talouvin, Pu Pastor pa in, aphat hin kilou in tin, chujongle, in hi achaina tah tah in, ama mopohna, ama kan sei in kitauve. Ko le dai in eisumo jou pouvin, ngailutna chun, ngailutna in, itobang a ha hijongle, idel cheh uvin tuni hin thina tamtah um jongle, thi vangpha ti mai utin, hiche thisan, thina thisan hin gamsung in nunglosah kit diu kinepna kahin phong in ahi. Hiche man da diu tam. Thilsem ho lah hin melchih dinga kibol hi thing jong alou pon, cement jong alou pon, Pathen khutsim mong mong song hi thil khat bol a melchih dinga Pathen in eigonpi u ahi tin kalan. Hiche chu Bible i vet na hile, Benjamin pen a Rachel anu athi chun thil tamtah um jongle melchih dingin ipu Jacob in angailut penpen aji kum 7 alo be nu Rachel chu avoujang na behseh in lhan song a chun, lhan chu songin ana sempeh in ahi. Kasim in kating. Rachel ana thin Ephrath lampi chunga chun Jacob in songkhom khat aphun in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalai jin ahi. Song kiti, lhan song kiti ho hi, thil melchih dinga aiti um jing ding ahin, tuchan geiya um nalai ti chu Bible a kichen tah in imu uvin ahi. Memorial Stone kiti hi ngailutna chungnung pen a kisem ahin. Mumtaz adammo athi kon chun ajipa Shah Jahan in angailutna vetsah a chun, ipi kibolpi le nadei am ti ahile, kei di neigeldoh jing nadin Memorial Stone neibolpeh in atin le, alungna chimseh in, ahoi penpen a ding asa in, Taj Mahal ana sa in, vannoi leiset a mitin chitin namtin in ahung ve jiuvin, chuchu ngailutna, thina, melchihna song ahin. Tuna kasei nom chu, Pathen thu a ilah khom diu chomcha isei doh nom u chu, Joshua hi ivet na hile, hitin asei in, cha hi. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina kiphut ham tia nadoh teng uleh, nanghon ajah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkhong masanga chu Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai peh in, hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi, natiuva. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi aiti chan geija melchihna a pang jing jeng ding ahi. Pakai in Joshua ahil bang chun Israel chate phungjat toh kitoh din Jordan vadung laitah a konin songtum 12 akhohdoh uvin, abonchan apu galkai chun ajan gehna mun gei chun apolut peh uvin, agehna mun uva aphut tauve. Chaina langin, kilhamon u hitin, insung mite ho. Isopi pau hi dammo jeh a thi jong ahipon. Hospital mun tina kiphu a insung mite sugim jong ahipon. Ajat anam ngailut jal a martyr changa lai hi mi tha banga kithat lou, melchih a kithat, asempa Pathen chonna kithat ahi. Ama thisan pui chung Pathen in avel jou poi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun ama ana thi ta jongle, thi phat a thi lou kiti le, Kisei khel mai thei intin, Pathen in dam ji nei ding, cha nei ding a asem chu. Agui asuhtan peh uva, tuna hi, hilai mun a hi. Atahsa tah kivui na hi jongle. Hilai mun a hi ama geldohna dinga ngailutna jal a hiche gamkai a mihon hiche song idohpeh u ahin. Goju daikai ni chu ana hi hen lang le tunia hiche khosung hi ana kihal lou mai thei hi. Ningkum hiche kum masa tulai phat tah chu nisa sa hi. Hijeh a chu thil hal nop ahin. Ahinla sumkon gin nunung pen na chu hai khat sunga mi phat kah louva ibonchauva kikhel soh kei ding u ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmong thei louva kaithouva um ding, chule eiho kikhel diu ahi. Chutia chu monmong thei jin monmong thei lou chu akivon a, thi thei jin thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona hi in thina chu aval lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham, vo thina, namilena hoiham, tia challenge bol diu ahi. Tun vang, hiche thina chu eihon i challenge thei pouvin, ajeh chu thina in ichung uva vaihom nalai. Itobanga ithi ding ham kihelou ahi. Leiset chung hi, hiche sang sanga thil boi tahtah hung soh kit a, bomb a ithi jong bai ahin. Vuilou, dailou a, melsia ithi jong bai ahin. Kamsa ten ineh jong, vacha ten ineh jong bai ahin. Hijongle tunia, kilom tah a, alhan sung isempiu hi Pathen loupina ipeuvin ahi. Hijeh chun tunin, isopi pau insung mite in, lom tah in, ana in tong uvin, kilom tah in thilpha ahin bol uvin. Hiche hi, ama thisan hin, gam le nam go hilouvin insung miten phatthei chan nahen ti hi kaphondoh nom ahin. Hijeh chun keiman ama chungchang ahin, hiche lhansong hondohna hin nei kating. Kan deinoh jou teng le, taona kaman le, phat chu chai utin Pathen in go jong eituh kit peh uvin na. Ilungthim inopmo sah lou ding ahi. Pathen in aphatna, apet pet na ichung uva asuhlang thei ahi ti hi kaseidoh nom ahin. Amin chu, ani na che tan ding chu na. Tuni nisim tarik 31, Lhaphul May, lha kichai ni, kum 2025 hin, sopi Nehmang Kipgen, melse tah a melmaten ana thau hijongle, angailut sopi changin, lumsong adohpeh na hi. Keima Reverend Paulun Haokip, KBC Gambih number 22, Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, hondohna kanei in ahi. Nisim nge. In memoriam Nehmang Kipgen, 20 June 1977 in apengin, 31st May 2023 in leiset hinna ana lha tan ahi. Hiche hi 77 kum jong hi tijat umtah kum a ana kisei ahin. 7 7 77 le thilsoh dia kiti hin Pathen in eipui galkai tauvin. 2000 jong hi thil kidang tah soh dingin ana kisei in Pathen in eipui galkai tauvin. Pathen chu loupina ipeuvin ahi. He was butchered, burned to ashes, murdered in the most highest gravity of human atrocity by state-sponsored Meitei terror groups. He sacrificed his today for our tomorrow. Rest in peace. Erected by family members, dedicated by Reverend Paulun Haokip, Pastor KBC 22, 31st May 2025. Khut ga beh piu te. Pathen henga. Pathen henga. Hiche lhansong hi. Tuni a koi tabang hijongle, Meitei nang kol le va hijongle, hiche lhansong, Pakai mina kithenso lhansong hi, hena sasa suchip suse um ahile, alom tah chung Pathen in achunga gotna apeh ding ahi. hetkhel jeh le tohkhel jeh a kisuse vang chu ngaidam cha hen. Chuti louva hiche lhan song hi musit jeh a kibol ahile, tunia Pathen min kipatna hi chung Pathen in aphu alah ding ahi ti kahin phondoh tah lhonin, keiman Pa henga katdohna hin nei inge. O van Pathen ngailutna dim, itobanga kathi diu kahepouvin, kanao Nekhomang ama jong hi leiset a tui bangin hung donin, pa bangin hung pah in, apa hoi laitah in Pakai, melmate khut a alou ve nahi. Insung min ama toh touvon tamtah anei ding jong katahsan in, chule ji le cha anei ding jong kakinem in katahsan in, hijongle huilhum talou hijongle Pakai, nam gal a thi ahin, nam min a Kuki nampin kangailu uvin ahi ti kaphongdoh in ahi. Pakai, hiche lhan song kitungdoh hi, min maimai a kitung hilouvin, lunglai gil a cham ding ding le kanam pumpi diuva he Pa, navou jat nasoh ding nakoma katao uvin ahi. Ajeh chu hiche song hi melchihna song ahi bouvin ahi. Kagenthei nau, katanau.